Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailingan di tinagan a Vina, manipod la Trinidad Benguet. Kastoy man ti konana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita kiti biyag, tabarang makaibati ti adal, kadagiti dumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Vina. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nabartag ka manan, Lito Lakay. Kasta katilaktan ti aramid mo. Minalam ang mabartag ka. Kahit anya ko man ti parikot mo, no kanayo na mabarte ka. Alagi di, mangisaga na kayo ti kanak, tanay mabisina. Darasam. Unay kalakit din ay Lakay. Mala, umay ka nga ruda ni Kusina, ta isaganak ti kanam. Kasta man ti ko na. Agtungpal ka adagos, no, tay baga. Kundi ka sumanaw, no, kasta na barte ka. Takagurgurak ti kasta. Nawaram, ha? Alawanan. Agsarita tantulaangan, inton saan ka nabartag. Ala, inta kita ni Kusina, tapno makapangan kan. Di ka naglaaw-laaw, tapno saan amabwak dagiti ka aruba. Anya matan na ti pasidam kanyak si Kabina. Ugot man ti sayo re. Talagang awan amo ma. Pasensya kan Lakay. Awan nga minigatang ko iti karne. Iso nga ano sa munti ugot ti sayo ti asidaan. Makauma ti kasto abiyag. Awan pa na imas sa masida. Tsakla ko man nagaw-awit iti balay. Awan pa'y garas. Anya? Amok nanang, uray di yung ibaga, pinagsasawan na kayo manan ni tatang iderabii. Lili anak ko, nangag mo kayam dagiti imbagbagan ni tatang mo iderabii? Wen nanang, nagmadya talaga ti ugali ni tatang. Mbag kumamat, no itad na kada kayo ti matmatgadan na. Hangam saan mat, gapo taarak ti pangigat-gatangan na. Apay nanang, an-anusan nyo kadilatan ti kasjay nga ugali ni tatang? Makaano sakpay anak ko. Aginggat ka ba alak? Ano sak? Gaputan na patag kanyak ni tatang mo. Malakit din. Ingka ni Jay pagadalan. Amangan numaladaw ka pa'y. Sige nga rod, nanang. Panawan kayo pa'y dito balay. At to'y ti kape, nanang. Agkape kayo pa'y. Tay sumot lang amin ti adda dito'y balay. Amabalin ko nga ipasango kada kayo. Agyaman ak, Vina, anak. Kat, kumusta kayo matan dito'y? Nasayaat kami matlat ta, nanang. Kas iti sigod. Nauyong latat ti asawak kanyak. Anya, saan pa'y lagayam anak baliw ti asawam? Apay, agan anos kalata ka din? Ay, awan itan ti martir. Maawatak ti kayat yung nga ibaga, nanang. Napatag-unay kanyak ti asawak. Kat mang namnama akpay laang iti panagbaliw na. Ngam ano nagundaw ay timpay mo kankwana. Ay ngam kanayon na mo't asayangan. Saan latamot ngagbalbaliw? Baybay andak kumapay laang, nanang. Di kay agdanag. Amukon ti aramidag. No talaga asaanan ngagbaliw ti asawak. Nga, sika nga ro ti makaamaw. Basta di mo itulog, akabilin na kalatan di asawam. Ilaban mo mo't ti karbangam. Wan, nanang. Didak pakadanagan. Kabaalak ti bagik. Sa dino manon ti papanam, Lito Lakay. Awan bibiyang mo. Anya? Ala, di kan pakibiyangan no day ti kayat mo. Ngamsakbay arumwar ka. Kayat ka pa'y kumakasarita. Napatid ti kayat ko pagsaritaan ta. Anya, tanya ko mamati bagam karnyak. Alan, ibagamon, tanapatag ti papana kita. Kayat ka akasarita. May papan iti nalabas apanagin inom mo iti arak.
Pangaasim ta agbaliw ka kuman. Amangan no anya pa iti mapagteng mo, no agtultuloy ti kasta nga aramid mo. Anya? Oy, siya Vina, ha? Di na ka man isuro iti aramidag. Saan ka dumawdawat kin ka iti igat-gatang ko, iti ilom ko? Iso di na karod bibiyangan. Nakawatam, ha? Anya? Umay kan Marivina, agmerienda tapay. Madamdaman ton, Maririna. Adupay nga mintoy lalabaak. Umay kakit din, nagluto ak iti naimas apagsangwanta. Aginana kamot amangan numaurnungan ka iti banog no kastater aramidam. Kasapulan nga min, Mare. Maawatan ka, Mare. Ngam saan arumbang asubra ti panagtrabaho. Gaputa amangan no agsakit ka. Malakit din, umay kan. Di ka panawan dito'y paglablabaan, no di ka pala tumakder dita. Alaman laangan. Sige nga, Rod. Agmerienda tapay, sakbay nga ituloy ko ti aglaba. Agyamanakan ka, Maririna. Talaga nasaya at kaagayam. Naimbag man ta nakapasyar kayo, tatang. Kumusta kayo matan? Mabit lang, tamang timplak iti kapeyo. Ay, nasaya at kami latam at kanina nang yaw ije balay. Ay, iwan gayam. Inyag ko dagito'y natnatan. Tapno, adamat sidaan nyo Agyaman aklaunay, tatang. Ay, siyak ti mababain. Gapoy ti aramidan ti anak ko kan ka. Ay, pasensya am lata ko man di asawa am anak ko. Anusam, tabarang agbaliw tumit laeng. Di kay madanagan, tatang. Maanusak pa'y ti amin. Gaputa ay ayatak ti anak kyo. Agyaman anak nga runo kasta anak ko. Ay, di ka madanagan. Tulungan da ka amang idawdawat iti panagbalbaliw ti asawam. Katsan kami nga agsarday amang palpalagip kan ilitaw. Agyaman ak unay no kasta, tatang. Adda kayo pa'y matlagayam dito'y salas, nanang. Apay, ururayin nyo kadimanan ni tatang asumangpet? Wan, anak ko. Masapul nga urayag. Tapno adda-adagos mangilukat itiri daw no sumangpet. Aglaaw-laaw tumanan. Nakababain ka dagiti karo ba? Sapay rabiin. Sigurado nga minaparbangon tumanan no agawid ni tatang mo. Nanang, nakakaasi kayo mat. Mapuyat kayo lang arudan. Makilabada kayo pa inton bigat. Tapno adagastusan tayo. Di naklatan panunutan, anak ko. Kabailak da ito Umuna kalatan ang mapan maturog. Adapay klase yu inton bigat. Masyanak lang amin kan ka, nanang. Kaanong nga taayang agbalbaliw ni tatang. Tapno sumardang matan ti panagregregat yung akasta. Jak mauma amang idawdawat iti dayta, anak ko. Kat jak maawanan iti namnama. Ay ayatak unay ni tatang mo. Kat tarigagay ko launay ti panagbaliw na. Alaan, nanang. Tulungan kayo amang ikarkararag iti dayta. Sige nga rod, nanang. Inakon maturog ijay silid. Iturog yu pa'y lang nga rod dito'y salas. Kabayatan ti panangururay yu kan ni tatang. Ay, lito lakay. Kunaktupay kat anabartag ka manen nga agawid. Sapay aglaw-law ka. Nakababain ka iti karuba. Sigurado amat maturog dan. Gaputa alas 12 iti parbangon. Ay, awan bibiyang ko kanakwana! Ay! Rumar kayo taklalaban tayo! Ay, pangasim ko malakay. Sumrektan di tabalay. Ay! Amangan no addamang tutupken ka kadagiti karuba. Umay-kan. Sumrektan di tabalay. Apay alimlim tagdagita matam anak kaw. Nagsangsangit ka kadimanan. Awan da ito'y nanang. Di nakpakadanagan. Kabailak da ito'y. Vina, agmay-may sa ka nga anak mi kan ni tatang mo. Impatagda ka iti kastaunay.
Sa ita, paspasakitan na kalaang ti awanan bain nga asawam. Ay, panawam laang ang tapno agnakam. Isurot mo ti apo ka. Sanan ang jak kabangalan nga ramidan ti bagbagayo. Ay ayat akunay ni Lito. Katmang namnama aklatang agbalbaliw tumatlaang. Inton ka ano ngay agbalbaliw? Agbaliw to ka din, inton makaala itinadagsan na sakit na. Di ko masawon ti kastanan ang jak kayat nga agsakit ti asawa. Ay, awan papanan na, no di kasta. Adto yan ti kapeyo, tatang. Lito lakay. Idisuklatan dito'y lamisaan. Sige, panawan kayo pa dito'y. Tapno makapagsarita kayo. Ita tanakapanawon ti asawam. Kaya't ka kasarita, anak ka. Napatag ti kayat ko nga ibagakan ka. Anya amin ayat ibagayo tatang. Ala, ibagayo na ta. Dumdum nga ka. Kaya't kumanan nga ipalagipkan ka. Nga balbaliw ka kuman. Di mo urayan ang mapirdi ti salunat mo. Gapao kadagiti bisyom. Maasyan ka kumamat kadagiti aginam. Nang runa ti asawam. Isaw ti ad-ada mangisaksakad iti panagbiagyaw. Kang runaan dagiti masapsapol ni Lilay nga anak yaw. Pagliw-liw aklang mo't ti arak. Apay, iparito ka rin, tatang? Yan niya pagliw-liw ang makunam. Kat no isumatan ti ad-ada pangipipanam iti birok mo. Di mo pa yan mayawatan ti asawam. Ay natatang, ad-ado ti kwarta ni Vina ng amsyak. Sa may sapay, sa anak tong agsakit, nga putan na salun atak a tao. Nawatan niya. So, sumardang kayo man, mang sersermon kanya. Maring-ring akon karagiti kakastang ay bagbagayo. Agsisindublat kay lakit, di matan nga umay diti balay. Ala, makaamu ka nga raw anak ka. Talaga natangkan ti ulom. Ay, di na kami itong aron pababasulan no agrigat kanto. Gapaw iti kasta nga aramin mo. Ala, wunin, tatang. Agawin kay kitin. Tadapay pag nami kadagiti kagayim ka. Alam dagito a grocery, Marivina. Talaga aginatang ko dagito a para kada kayo. Agi aman ak unay, Maririna. Talaga nakasaysaya at kakada kami. Maasyanak ngamin unay kan kamare. Irresponsable ngamin di asawam. Feeling baro naggargaraw. Kaslawan kayo a pamilyana. Gaputa tilatan bisyo na ti pangpangrunan na. Ay, wan nga rod, Mari. Nga mangnamnama aklat ta iti panagbaliw na. Diyak tulat ta mauma ang mga asikaso. Kan mang bagbagakin kwa na. Kaputa ay ayatak ni Lito. Naggasat at talaga ni Pari Lito. Nakaanos ka nga asawa. Ngam di naman laam mo nga ipatagday ta. Ipariknak kan ipakita klat ti kinapatag na kanyak, Mari. Barbarang makapagpanunot tumatlaang. Kat baliwan na tikas jay nga ugali na. Sapay lang ko mga rod, takas tamare. Sige nga rod, dagawid akon. Indagas ko lang ang dagito'y para kada kayo kinilili nga anak mo. Lito lakay, kabailam ka diti agtugaw. At tuyan ti kanam, inyag ko dito'y siled. Wan bakit? Kabalak. Apay lakay, ada ka di madi amarikrik nam. Ibagamlaan, taitaray da ka manan iji ospital. Awan mo di amarikrik na binabakit. Malagip ko lang amin, nagitikinagubsang ko idekan ka. Hindi panawan na napigsa kan nasalon atak pa'y. Yung pagarup ko ini no sa anak ngagsakit kan kumapsot. Pakawanan na kumapakit.
As asikaswendak na tan. Ore na o yung akin ka iti. Ala, taipan ka iti ospital. Ipakita ka iti doktor. Sige man nga ron. Bakit? Ikarik. Nagbalbaliw ako. Namimpinsa na nagbalbaliw ti asawak. Dakkel a pagyamanak iti apo, gaputa na uray kumatlaang ti panagbalbaliw ti asawak. Ita, naragsak kamin nga agdiden na. Kastan, kitagyamanak. Tuy pagayam mo, Vina. Vina pagayam ko na sayat met, gaputa na uray mumutlaang ti tinartarigagayam, a panagbalbaliw ti asawam. Ket kadagitimat kas iti asawam asigo da mamartek, di tay kumaurayin na makaala tayo pa'y iti sagubanit, sakbay ngagpanunot tayo ngagbaliw. Ala, agyaman kami, iti panangibinglay mo, iti daytoy apakasaritaam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagama nagpailinga di tinagan a Vina, tila Trinidad Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Aan nga intay ikanbiag ita, kat manipod iti pagayam tayo nga agnagan iti Helen, adinan padakamat ti address na. Ako na, Dear Mr. Lonely. Addaan akon iti asawa Mr. Lonely. Ngem jak masigurado, no talaga nga agayatak kenkwana wano saan. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Helen, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Naimbag ka pa'y Marison niya, ta nagpakulot ka. Nagpintas pa'y dagita kukum. Nagpaparlorak ngamin iti kalman. Ta syempre, kasusweldo nila kay ko. Isong adda pinagpaparlor ko. Ay, imbag ka pa'y. Gamisyak, umdas kanyak ti kastoy alanga. Agpaparlor ka mat kasano ay ayo kan kanila kay mo, no di mo ang mga ornusan tabagim. Ay, awan bibiyang ko, numaayayo nila kay ko kanyak when no saan. Di mo ay ayatan nila kay mo, no kasta. Kwa, jak ka mo. Jak maawatan ti riknak. Kaya't masawan, saan mo nga ay ayatan ti asawam? Jak mo, Mare. Ngam siya, ay ayatek launay nila kay ko. Isungarod akanayon ti panagpapintas kan panagpabanglok. Ngamin, kasta ti kayat nila kay ko. Ay katala aramidam ti pagsayaatan ti relasyon nyo nga agasawa. Hoy Mare, kasanong nga ibaga kanyak ti kasta, kat si kanto pa'y amis mo, kat di mo maaramid. Basta, makaamo ditan. Basta jak amo no ay ayatek nila kay ko wenno saan. Oh, apay nga da kayo manen ken ni Jenny dito'y balay, Helen. Di mo ko na dito'y kayo manen amaturaw. Wen nanang. Adda nga rod balay yaw, DJ kayaw amaturaw. Apay nanang, deyo kayat amaturog kami dito'y balay yo. Saan akasta? Gam adda nga rod balay yaw. Ken kasanaw di asawam. Imbis nagluto ka iti kanin na, sakbay nga imalatiw kayo dito'y balay. Makamumutan iti kanin na. Nabannog naggapo iti trabaho. Sa ita, di mo asikaswain. Makamon iti biyag na Ay unay kan, Helen. Apay akasta ka iti asawa maya. No di ko maimpilit idi nga iso ti pakiasawa di sa anak ko mga babawi ita. Ay na, Helen. Manon atawan ti napalabas. 13 anyos ti anak yaw, ngam kasta pa'y laang ti bagbagam. Saan ko nga rod nga ay ayaton ti asawak? Kahit, anya nga rod ti planom ita.
Isina mo ti asawam? Wan nanang, kayat kun nga isina ni Orlan. Nanang, apay dito'y tamanin balay da lola ang maturog. Basta dito'y ti kayat ko. Agmay-may sa ni tatang iti balay. Apay adi mo inayaban, ta dito'y mat ang maturog. Iti anya aga po. Kaguram ka din ni tatang, nanang. Anya ti basol na kan ka. Di kan sumana o Jenny. Ala, maturog kakit din. Nakaluto ako nanang, mangantayon, agida Sara kon. Halaman nga raud. Tamasapak ita ang mapanij garden kaw. Inaksarungkaran dagiti natengkaw. Sige, kan agluto ak tumanan iti pangal daw. Tapno mangan kayong tulatan no sumangpot kayo. Kayat mo asawan. Saan kayon nga agawad? Dito'y kami nga agnaad ka ni Jenny, nanang. Inaktualaan dagiti kawus medyo balay. Tagyan kami dito balay yo. Nay, apay ngay. Kayat ka di asawan day ta nga isinamon di asawam. Wan nanang. Nagpampanuno taki di rabii. Isina ko ni Orlan. Naragrag sakak no isinak. Saan ko ngamin nga ayatan? Imposible mo day ta, Helen. Mano atawan nga agasawa kayo. Ita, ibagam asaan mo nga ayatan? Kasanaw ti anak yaw. Makaamon ni Orlan no ikan na iti sustento. Ay, kinamaag day ta pang ngedeng mo. Basta isinak ni Orlan. Tasa anak na ragsakan kwa na. Oh no! Ada ka di sa balay a karelasyon mo? Awan. Ngam sa anak na ragsakan ni Orlan. Iso nga isinak laangan. Basta, kayat na kun nga isina. Wen, kat saanan anas kan nga ibagak ti rason ko. Ta idi pay laang kat ammom dayta. Ala, no dayta ti kayat mo. Sikat ti makaam mo. Awan mabalin ko, tadinak mat ay ayatan. Saan ta naragsak no saklang ti agay ayat? Iso nga rod nga agsinatan, ta saan ta naragsak iti tunggal maysa. Si kalang ti saan ang naragsak. Ngam siyak, naragsakak, gaputa sikat ti inasawak. Ngam, awan mabalin ko. Tanagbaliw mat ti panagayat mo kanyak. Basta agsinatan. Ala, sikat ti makaam mo. Alak dagiti kawas mi kan Jenny, kat agsubli kamin iji balay danana. Nakasaritak di asawam, Helen. Naliday, gapo iti panang panaw yaw nga aginakin kwa na. Apay ngamin anapan nyo pa'y laki na sarita. Napan ko la imbagakin kwa na, asaan ko akanunungan ti naramid mo. Maawatan na no apay nga insinak, nanang. Tanya ti panggap mo, makiasawa ka iti sa balay. No adda pa kariknak iti ayat, di sige. Nagdanga ka na talaga. Da kayo mo ti aking basol. No saandak ko maapinilit ang makiasawa ka ni Orlan, di awan ko mati parikot ita. Kahit, apay nga rod nga intulok mo iday ang nagkalay sa kayaw. No talaga di mo kayat, di nagtalaw ka kumaa. Ay basta, basol yo. Saanan aday tat importante. Tinasken kat nagsina kamin. Ita, nawaya akon. Oy, Helen, impagta nakita ka dito'y tiyandaan. Italamanin ang makita ka. Imayak na kitsyenda. Nagsweldo ak namin idikalman. Iso ang makitsyenda ak mat At dagaya man trabaho. Nakastragak iti balay ni Doña Salome. Kas tagaluto da. Ayos mo ti sweldo. Ay, gayam. Nakitak nila kay mo idi na minsan. Ada kadwa na a babae asimang pat ija balay yung. Anya? Ada kadwa na a babae? Pinaliiw ko. Kasla ka relasyon naman. Ngamin, kasla agasawa da iti langada. Nangyawid iti babae ni Orlan? Wan, kan napintas di babae mare. Kan ubing ngam iti sika. Anya? Sa bagay, nagsina kayo matan. Iso anak ki relasyonan ni Orlan iti sa bali. Sa babae di paraangan nga gisamsampay. Kat kawas ni Orlan ti daduma. Asit kak man ti babae. Ada
dita. Natalyaw nak. Umasidagak pa'y kankwana. Si kakaditi ka relasyon ni Orlan? Siyak. Nalapit si kati asawa na manang. Ayan ni Orlan? Adda di tao nagmanang. Kaya't ko akasarita. Nasaya at kaditi kastoy na inaramid mo, Orlan? Nangala ka iti babae diti balay? Anya langan ti ko na andag iti tattao? Nagsinatan, Helen. Kat ay ayatek ni Feli. Isungin ka balay kon. Kat dito'y pa'y balay ta, ti pagnaudan nyo? Sana bale, tabalay dagiti dadakkel ko rito eh. Saan pa'y anay panagan kanyak dahito abalay? Iso nga awan karbengam agreklamo. Anya, kasanon ti anak ta? Saan ka di arumbang nga isunto ti agtagi ko iti dahito abalay? Dagiti dadakkel ko ti mangikadeng iti dayta. Taawan karbengak amangedeng iti dayta abanag. Takas na kon hakon. Balay dagiti naganak ko dayto eh. Nagawan ka tababay nyon? Apay adito'y pailaan ti pagnaudan nyo? Apay nga reklamo ka. Saan ka di nga insinan akon? Wan, ngam di namat kayat asawan, amang isangpot kan iti babae dito'y. Saan nak nga ay ayaten? Narigat mat ngaging kat panungpalan nga idildil ko ti bagiken ka. Ngam ita, tanakasara kak iti mangay ayat kanyak. Naragsaka kon. Kat, kasanon ti anak ta? Amang nga nagsardangan ti sustentom kan kwa na? Amok, ti obligasyon ko kani Jenny. Saan ko mo na mabalay na baybayan? Adda arapaap ko kan kwa na. Kat kayat ko amatungpal na ita. Api akas tayo matang tirinak. Kasla masairak. Nana, nagkapuak ijaayan ni tatang. Jenny, napan ka ijay? Kapampanaw mo ka no idaddaa. Saan ka anabutan Jenny. Ang sangsangit ka ka di, nanang. Kwa, adang amin kadandanan ni tatang mo. Uwan, nanang. Ngam, nasaya at matkanyak jay babae. Kunana, anawaya ak amapan ijay. Tailutuan nak iti merienda. Anya? Kan, kunana, ano ada ka no saan ko nga amo iji pagadalan, wano assignment, wano project, kat sidadaan ka no at tumulong kanya. Saan na mabalin? Manipod ita. Saan ka namak mapanijay? Apay ngay, nanang. Gaputa mga nuya dayuda ka kanyak. Apay ngay nga rod ka inya dayunak ka ni tatang. Saan ka nga inya dayo? Nawaya ka mo't latama pan iti ayan na. Saan ka mo't aparitan, anak? Ngam no ita, jak kayat amapan ka pa ijay. Ngam, nanang. Naawatam ti imbagak, Jenny. Uwan, nanang. Nakaumay ka man dito balay, Mare. Nariribok ti panunot ko, Marisonia. Kasladyak mo ako nga da sa bali akabalay ni Orlan. Kaya't mo asawan. Agbabawi ka nang isinakan ko na? Apay akastoy. Indyak mo tan malipatan ni Orlan. Kasla kayat ko ti makisinubyan kan ko na. Kaya't na asawan nga ay ayatam ti asawam. Marisonia. Kasano itan, kat addan kakabkabalay na. Kat madlaw ko naragsak dado Naragsak ni Orlan iti kabbalay na, Mare. Mare. No ikumparak ita ken idi, mas naragragsak ti asawam ita. Siyempre, addan mga asikaso kan kwa na. Ilutuan na, ilabaan na, kan siyempre, lalaki. Ay, maawata mo ati kayat ko asawan. Mare. Di mo maipaikin ni Orlan, ti maipai ita ti kadandan na. Anya itong ti aramidak. No apay nga minakastoy ti riknak. No apay akayat kung ti makisinubyan ka ni Orlan. No kasta, inkakasarita. Umanugot na ta. Panagkunakat dinan kayat ti makisinubyan kan ka. Ngamin, makitak nga ay ayatan na unay ni Feli. Kan naanos mat ngamin ni Feli, managisampay. Mare. Kan nagagatpay, itinaminsan, inawis na kang agmerienda, kat nakitak nakadaldalos di balayda. Nagsilang ti datarda, naurnos ti balayda. Saan akas idi, asaan an naurnos. Ken no sumangpet ni Orlan manipod trabaho, kat nakaluton ni Feli.
Jela agidasaran ti aramidan na. Napanaknakak day ta, Mare. Gaputa ka na yun ko ida apaliiwan. Naragsak daan to, ha? Naragsak ni Orlan. Kaya't nakadi asawan. Amas kanunungam day dya babae, ngam iti siyak. Saan mat akas na, Mare? Ngam kinapod no laang tibagbagak. Mare. No pa'y kas na. Ala ingka kasarita ti asawam. Bareng kayat na pa'y ti makisinubyan ken ka. Nakasaritak ni Orlan itay parbangaon, idinapanak iti garden. Nasabat ko ida iti dalan. Nagsarita kayo ka din, anak? Wag, nasapadaan na pan iti terminal ti boss. Ha? Anya ti kaya ti asawan, nanang? Pimanaw dan lito'y lugar tayo. Napandakan naw iti lugar ti babae. Ha? Ijay dan nga agnaad. Ni, apay na kat panggap ko kumati makisinublan kan ko, ana. Ipagpagapok iti anak mi. Anya, nanang, sana mabalin na pumanaw ni Orlan. Kasano kamin ka ni Jenny. Jenny, anak, nakasaritam ka din ni tatang mo. Sakbay apim manaw da iti kabalay na. Uy, nanang. Kanayon nakto kano apaw itan iti kwarta. Anak. Mapanda kano agnaad iti lugar ni Tita Feli. Ngam, kanayon kano nga agpaw iti kwarta para iti panagadal ko. Maiturad na ka panawan na anak na. Sana bale. Tapaw itan na kano iti kwarta, nanang. Gan ko nga igaod ko ti agadal. Ti awanan ba in alalaki? Talaga nga insukat na ko nga. Kuna ni tatang kanyak, naragsak kano ita. Nga mas naragragsak kano, numakalpasak iti panagadal ko. Kat sana bali kano, takanayon apaw itan nak iti kwarta nga aramatak nga agadal. Ada imbati ni Tita Feli a cellphone number. Apang kontakak kano kadakwada, iti kanito akas na pulak ti tulong da. Awanin Marison niya. Pimanawan ni Orlan. Pinanawan na kami iti anak mi. Basol mo no apay. Anya nga ita. Nakasarak iti sabali ang mga iayat kan kwa na. Huwen, basol ko, Mari. Mas daawak kan ka, Manu atawan yun nga agasawa. Ngam kunam adi mo ay ayatan. Diya ka mo, Mari. Talaga mo takas na tiriknak. Ngam apay sa bali itan. Kanasakit kanyak ti kaandat sa bali a babae itibiyag na. Nangro na pa itapimanaw dan diti lugar tayo. Basol mo kunakmanan. Di mo inikan iti patag ti asawam. Kan si kaamis mo tinangisin na kan kwa na. O anya nga ita. Nakasarak iti mga iayat kan kwa na. Saan nga tangag subli ni Orlan kada kami a pamilyana? Day tatijak masungbatan, Mare. Saan kamin ang nagsinublyan ka ni Orlan, Mr. Lonely? No pa'y kasta, saan nalata ang malipatan ni Jenny nga anak mi? Kat kanayon na apawitan ni ti kwarta, aparay ti panagadal na. Agbabawi akman, ngem naladawen ti amin. Agyaman na kailan pagayam ko iti daytoy apakasaritaam. Tay kunadan, awan umuna ababawi. Laglagipem kuma akanayon, at ti parikot ti agasawa, kat sulbaren iti nasaya at awagas, saan kat nga idalan iti panagsina. Ikagumaan kuma asaan na mapukaw ti respeto. Panagayat, ken pamateg iti tunggal maysa, tapno maliklikan ti pannakarakrak ti pamilya. Inkay nangagan papagayam ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Helen, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos para iti script kan iti direksyon ni Virgie Peclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Triple R. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center ti DCWT 540 kan daytoy nga estasyon. Agyaman kami itinkay panang tarabay.
Ritaan ngayon tay ikan biyagita, ket naggapo iti pagayam tayo ang nagpailinged itinagan alito, manipod iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely, manipod nag-abroad ti asawa, saan na atinungpal ti Karina? Bueno papagayam, intay denggen ti pakasalitaan ti pagayam tayo anilito, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Bakit? Kaano ka kading agpawit? Awan ngamin may gatang ko ni ti balunan ni Dayan iti pagadalan. Amumatan ti ubing ita. Di da kahit ti agbalo ni ti tuyo. Sana kas kada tayo idi. Idi da tayo pa iti agad-adal. Saan aga po tadak dito'y abroad? Kat siyak ti aggastos. Agtrabaho ka man tapno adda maitid mo iti anak ta. Tasyak ti agurnong iti kwarta tayo. Agrigrigatak dito'y ngagtrab-trabaho sa anak nga agnamnam ay. Ngam nagkari ka, ano makaabroad ka. Agpawit ka. Iti kasta, mapadasan mo ti anak mo ti agnamay. Ka, day ta tinamnamaam? Napanunod ko asaan anarigat ti umadayo. Iso akayat ko ti makaurnong adagos. Iso asa anak nga agpawit iti kwarta. Sikat ti makaam mo nga agdiskitar iti pagbiagyo nga agama. Agyaman kakit di Taawanak di taapakpakan yun. Alangarod bakit? No, day tati ko nam. Sige Agurnong ka nga ron. Tasyak pala ang timakaam mo dito Alangarodan. Kani, mataktakak iti trabaho. Mawag kagayam tapno agpapawit ka iti kwarta. Siyempre, kaya't kamot na kumustaan. Bakit? Mala, ibabakon ti cellphone tag trabaho akon. Alangarod bakit? Agan-anad ka akanayon dita. Anda ka matgayam nga agugugot itinatan dito'y talon mo litaw. O nanang, anusak ti agugot tawan mo't masida. Agwamulan mo ta ni Ana iji abraw. Apay, saan kami pa'y anagpawit? Saan ka nung agpawit nanang? Agurnong ka no, takayat na ti makaurnong adagos. Tanarigat ka no ti umadayo. Anya, di na mo't ipawit amin aswildo na. Oray basit laang mo't kumaa, ti maipawit na. Kumaan nanang. Nga mabayin ako ni ti asawa. Isa bayaklat na. Makaamuak ka nung agdiskitar para kada kami kandayan. Ay, nalabos mo't day ta asawam. Anya nga rod, ti gungguna na nag-abroad nga, no imutan na kayo mat. Bayan tayo latan nanang. Ikarigatan latan at agdiskitar. Simangpat kagaya man anak ko. Kumusta iji pagkadalan? Okay, matatang. Aywan kayam. Nagpawit ka din ni nanang. Nakagatang kayo ni ti balunag. Siguro, naimas ti si datay tatatang. Nakasaok ni nanang mo, anak. Saan ka nung agpawit iti kwarta? Siya ka no ti makaamong agtrabaho para ka na ta. Anya? Taapay ka no, tatang? Kaya't ni nanang mo ti daras sa makaurnong. Di, kaslaawan mo't lang ti pagbaliwan ti panagbiag ta, tatang? Saan ka matanagan, anak? Saan ka matabaybayan? Awan nga rod balunag inton bigat? Ada itlog ginatang ko. Iso matikabalak agatangan, anak ko. Anyamatan. Itlog la ka na yun. Mababainak nga agbalbalon iti itlog ka na yun, tatang. E dinto adag iti kaklasik. Awan agbalbalon iti itlog. Yala. No kasta, ano sam nga rod ti agawid iti balay iti aldaw. Ta dito'y kaamangan tapno awan makakita nga itlog ti sigam, anak. Anyapay nga tatang. Uray na putpudot. Anusak ati magmag na nga agawid. Apay nga gawawit pa'y laang ni Dayan iti aldaw. Kat nakapudpudot, manong. Apay asaan mo pa'y lang apagbalunan. Tapno saanin ang masapol nga agawid. Di namat ngamin kaya tagbalon natin. Kayat na nga ro ti magmag na nakapudpudot. Jak pa'y ngamin nalako tay uging ko. Awan ni gatang ko'y tinaimas sa balunan na. Di namat kayat ti agbalon ni titlog. Anya nga iti serbi ni Ana nga da iti abroad. Siyang pailangan ka no ti makam mo, iti kasapulan ni kanidayan, tagurnong ka no.
Ay unay mo't ti kinaimot dayta. Sobra mo ti asawam. Apay, saan amasyan iti anak na? Binaybay aklatan Mabainak mo't namang pilit nga agipaw Addan gumatang iti uging ko anak. Ano ti kayat maabalunan tama panak gumatang? Kayat ko ti hotdog kan longganisa, tatang. Alangaron tayo so ti gatangag. Ken gumatangak mo't na iti naimas asidata. Nasayat mo, tatang. Tapnusan akanayon latan anating ti sidata. Anusam ko no kanayon anatang ti sidata anak. Amum matirigrigat ko. Wen, tatang. Numaminsan, babalawag ni nanang. Apay adina tamay turad na pauitan, tatang. Saan ta na pagtungtungan na ita anak ko? Naibagak matan kan katirason. Kumusta kan bakit? Imbag man ta nakaawag ka? Imawag ang taumadanin ti birthday ni Dayan. Naisaganaam ka di mo lang ti panagkasangay na. Bakit? Diyak makaurnong. Ta siyak mat amin taggastos. Isa mabalin, agpawit kay ti pare ti mausarin to nagkasangay ni Dayan. Pansit lang ti kabalak agatangan. Nuan niya ti adda, iso ti anusan ni Dayan. Sa anak nga agpawit iti gastusin nyo laang apanghanda. Ado ti mas importante apakausaran ti kwarta. Ure italang mat nga kasangay ti anak ta. Saan ka kadi makauawat? Kinunak lang arudan anarigat ti sasaadat ditoy. Iso ajak ipalubos amasayang ti kwarta pagbanbanuga. Sige nga ron, saan ka apilitan nga agipawit? Umadanin ti panagkasangay ko, tatang. Ibagayo ka ni nanang, tamangan no kayat na ti agpawit ita akasangay ko. Nagsarita kami ka ni nanang mo. Talaga nga impatangkan ti inam ti saan na pa nagpawit. Anya? Dahil tatiyag pa iso anak. Iso nga ano sa mo niya ti kabalak. Anyamat tan ni nanang. Kaslamat tan kwarta laang tinapatagkan ko, ana. Saan mo kumaaguraan ti inam, anak ko? Ibagak tagpaiso kada kayo, tatang. Kagurak ti aramiden ni nanang. Nanang, lumabalin. Umayuman ilutwan ni Dayan iti uray pansit lang. Tapno uray kaskasano. Maragsakan mo't iti kasangay na. Apay, awan kwartam. Awan nga ron, nanang. Siyak mo't amin ti aggasgastos iti kasapulan mi. Tasaan mo't nga agpawpaw iti asawak. Ay unay matan ni Ana. Pinagbaliw ti kwartana. Kaslasaan na kayo matan nga ipatpatag ka ni Dayan. Diyay laagur-urnungan ti aramidan na. Bayan tayo latan, nanang, no dahi ti kayat ng aramidan. Lilian, umay kayo itong Sabado iti balay. Paglutwak ni nanang iti pansit, kasangay ni Dayan. Pansit laang ti sagana yo? Anusan ay sulang mat ti kabaalak. Ammo ni Ana pansit laang ti handa ti anak na? Ammo na Kinunanangarod nga anusan ni Dayan anya ti adda. Kita tamang bumak ng adagos ti asawam, gapo iti kinaimot na. Mangrugi nga rodan nga agsakit tinakam ni Dayan kenkwana. Di na mapabasol ni Dayan no agsakit tinakam na kenkwana. Isang umay kayo inton Sabado tapno saan mo't unay nga agladingit ti anak ko. Nala, namnamaam nga umayag. Oray regalo kenkwana ti cake. Agpaiso? Wan, takaasi mo di ka anakak. Ada iti abro ti inana, ngampansit laang piman ti handana. Bilibak at talaga kan kalito. Apay mo? Aday di abroad ti asawam. Ngampermi pay laang agagat mo. Wala, ta narigat no agsadut-sadutak. Agbisin kami akan ni Dayan. Apay, saan nga agpawpawit ni bakit mo? Dahil tatipod no. Ha? Apay, ada lalaki na iti abroad? Paragkunakat awan mat. Kaya't nalang kano ti makaurno nga dagos. Tanarigat ti agtrabaho iti abroad. Kaya't mo asawan? Pulos asaan ang nagpawpawit ni bakit mo manipod nag-abroad? Wan, dahil tatipod no.
Ay, una yan na panang parigat kan ka ni bakat mo, Lito. Dandani ka nag-graduate high school, anak. Wan tatang, kat para ka na kayo ti baligig. Gaputa na kayo ti nang paadal kanyak. Amang ano agawid ni nanang mo inton graduation mo? Awan bibiyang ko tatang, uray man saan nga gaw awit. Ne, apay mo ta nakastati sa iti inam. Kwarta tinapatagkan kwa na tatang. Awan patagtakin kwa na. Sana pudno na ita, anak. Saan yun nga isakit ni nanang, tatang? Maawatak mo't nga minti inam. Basol ko, no apayan narigat ti biyag tayo. Siyak ti padre di pamilya. Kat siyak ko matirumbay nga agrimedyo iti agpay kada tayo. Ngam no napatagtakan ni nanang, tulungan na takuma. Ngam saan matatang? Bagbagi na laang tinapatagkan kwa na. Anak ko. Ibagpag akong tipod no, tatang. Nasakit tinakam ko kaninana. Nasayaat mo't na naabutam ti graduation ni Tayan. Iso nga rod nga insapak tinagawid. Takayat ko nga imatangan ti panagraduar ni Dayan. No kayat mo, si kanto ti mangi marcha iti anak ta. Siya ka talaga, tasyak ka nga rod ti inana. Ni tatang ti kayat ko amang imarcha kanyak. Gaputa iso tinang paadal kanyak. Anak, saan ka kadi ang maragsakan ta nagawid ni nanang mo? Apaya nagawid kayo pailaang nanang. Sayang ti birok yo. Agsubli kayo ni abroad. Sana bali, takabaulan mo't ni tatang nga ipaidag iti ka sa pulak. Anak, apay mo't na nakasta ti bagbagam kanya. Agur-urno nga, takayat ko ang makabalay tayo iti dakkel. Saan kat akas dito'y balay tayo abarong-barong. Oray pa'y nanang. Naiturid na kami kanitatang apapasan. Nga agsida kami iti asin. Awan patagmikan ka. Saan kayo lang kumananagaw awit? Anak, husto daytan. Di nakpagsardangan tatang. Gaputa agpaiso ti bagbagak. Diyak laing pag-araw. At tumukno sa dilangit ti gura kanyak ti anak ta. Diyak namin kayat nga ibagakin ka. Tadyak kayat nga isupaya pampanunutan. Nagbidutak lakay. Anya ti kayat mo asawan. Husto ti anak mo. Gapo iti ayat ko ang makornong adagos. Saan kayo apinanunot? Saan ko apinanunot ti marik na ti anak ko? Siyak ti aking basol. Gaputa saan kayo ang maipayan ni tinanam ayabiyag. Lapasak lang ti graduation ti anak ta. Agsubli ak iti abroad. Kat siyak ti mang paadal iti kolehiyo iti anak ta. Sigurado kay ti dayta? Wala kay. Kayat ko ti bumawi iti anak ta. Nukasta, nagsubligaya man iti abroad ni nanang asana nagpakada. Nasakit ka di tinakam na, asaan nga iso tinangimarcha kanya? Nagpakada kanyak anak. Amo na ang nagbasol kan ka. Kanagkidkid daw iti pamakawan. Nagsubli iti abroad, takayat na nga iso timang paadal kan ka iti kolehyo. Apay nga rod asana personal adim mawat kanyak iti pamakawan tatang. Kan apay asana nagpakada kanyak. Gaputa saan ka no pa yan nakasagana sumango kan ka. Ti kayat na, kat makabawi kan ka. Iso ka no, timang paadal kan ka iti kolehyo. Agpaiso ka di dayta tatang. Ang mga nuinton ad naman na ni abroad, kat agbaliw man ti panunot na. Panagkunak kat saanan anak ko. Nakaamirisan ni nanang mo. Pinaypaison ti asawag tinagpawit Mr. Lonely. Kat ita, ison timang papaadal iti anak mi.
Ti pagayam mo, Lito. Agyaman pagayam Lito, iti dahi ti apakasaritaam, ket ti makunak, nasaya at met, nakaamiris ti asawam. Tauray asinumat nga anak, no saan asuportaran tinaganak na, talaga nga umadayo tirik na ti ubing. Ditan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan ti biag ni Lito. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Insurat ni Mary Ann Nalica. Iti direksyon, Virgie Putley. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon, agyaman kami itinkay panang tarabay.